Юлдашар, къе чна яб гузва адахъ, чи отделдихъ, МЦБ-дихъ, Центральный библиотека, адахъ. Къе чна яб гузва чи бухгалтериядин идарадихъ. Буюр, Несреддин Ханахмедович. Чи коллективда исятда по штатному расписанию 24 кас ава. Гьабурукай сад технический работник я, са работник чи исятда отпускада ава по уходу за ребёнком. Ахпа чи работникрикай 18 касдиз высшее образование ава и ругуд касдиз среднее специальное. Чи ам кӀвалахин отделрикай рахаз ам идалди, чна гьар са работникдихъ галаз, виридахъ галаз договорар заключатьнава, гьарда вичин везифаяр, мажбурно баянар кхьенва. Ахпа чи идаради 71 идарадихъ галаз договорар кхьенва, гьа договоррал бине яз чна гьабурухъ галаз кӀвалахзава. 53 идарадихъ галаз чна пулни договор ава, и 18 организациядиз чна пулсуз кӀвалахзава. Отдел, абурукай чи структурадикай рахайтӀа, чаз пуд отдел ава: расчётный, платёжный и материальный. Расчётный отделдин кӀвалахрикай рахана хьайитӀа, ана чи ирид кас ава, гьар са касдихъ галазни чпин гьи идараяр обслуживатьзаватӀа, виридахъ галаз договорра къалурнава. И расчётный отделда вуч кӀвалахзава лагьайтӀа, вири гузвай зарплатаяр, больничныяр, пособияр, удержанияр аваз хьайитӀа по решениям судам или приставов, гьабур гьана ийизва. Мад адалай гъейри, гьар йисуз и дегишвилер хьайила минимальный размер оплаты труда, гьабур штатный расписанияр дегишарзава. Йисан учебный год гатӀундайла директоррин распределениедин бинедаллаз чна гьа отделди ийизва, тарификационный списокар гьазурзава. А тарификационный списокар гьазурна хьиз чна на согласование финансовый управлениедивни и районное управление образованиедив гузва. И йисуз, алатай йисуз, 20 лагьай йисуз чи районни Дагъустандин районрихъ кваз пилотный проект ава фонд социального страхованиядин пулар патахъай. Яни икьван гагьдалди больничныяр и единовременный выплатаяр гузвай фонд социального страхованияда, гила гьабури 1 лагьай июлдилай кьулухъди 20 лагьай йисан чпи гузва. Чна пакет документов гьазурна хьизди ракъурзава Махачкъаладиз, гьабури чпи гьазурна хьиз гьар са касдал чпи агакьарзава. Ихьтин четинвилерни хьанвай чаз гьа фейи йисуз, гьа садлагьана дегиш хьайила и тӀегъуьндин адахъ галаз начагъбурни гзаф хьанва, 65 йис ва гзаф хьайибурни больничныйриз ам хьанваз, ихьтин кӀвалахарни ам хьана. Отчётрин патахъай лагьана хьайитӀа, и отделди гузва, гьар адаз ежемесячно гузва сведения о застрахованных лицах лагьана пенсионный фондуниз. Яни гьикьван мажиб атанатӀа гьар вацра гьа ама. Ахпа гузва мад гьа СЗВ отчёт лугьудай стаж годовой, гьамани йисан гьикьван пул атанатӀа гьар са касдиз пенсионный фондуниз. Ахпа гузва чна, гьа отделди гузва 6-НДФЛ ежеквартально налоговый службадиз, гьикьван пул гьадазни атанатӀа виринрихъ галаз пенсионный фондуниз гьикӀ ганватӀа налоговыйдизни вири сведенияр сад хьана кӀанзава. Гьа адаз гузва годовой отчёт чна гьаниз мад НДФЛ-ни. Ахпа фондарихъ галаз расчёт аваз, РВС отчёт ава чаз, расчёт страховых взносов по фондам лугьудай. Гьам гузва чна налоговый инспекциядиз вири гайи пулар, акт сверки ийизвайди я, дуьз агакьнани, дуьз атанани лагьана. Гьадалай гъейри мад гузва чна гьа отделдин отчёт зарплата, ежеквартально гузва чна Минобразованиедиз средняя зарплата по педработникам и дошкольным, и дополнительным ам гузва ма. Ахпа гузва статистикадизни гузва чна отчёт зарплатадин. И фонд социального страхованиядизни гузва вуч расходар хьанатӀа и вуч расходар возмещатьнатӀа. КӀвалахзава отделди «Бухгалтерия 1С» программадал, «Зарплата и кадры» лугьудай. Гьар са учреждениедиз виридаз лицевой счётар ахъайнава, кӀвалахзавайбуруз карточкаяр ахъайнавайди я. Санлай къачуна хьайитӀа, гьа отделди и муькуь абурни галаз, чи учреждениярни галаз 3000-дахъ агакьна хьизди чна лицевой счётар ахъайна абуруз. Материальный отдел. Материальный отделда чи кӀвалахзава кьуд касди, ну, гьар са шей къачузвай, расход ийизвай вири учётдиз къачузвайди я. Хквезвай оргтехника хьана, библиотечный фонд хьана, расходзавай или маса къачузвай топливо, вири учётдиз къачуна сметадин бинедаллаз гьабур расходзава. Вахт-вахтунда килигзава, бурж тахьун патал, питаниедин абур ам жезва, гьадан отчётар, материальный отчётар, материально ответственный лицори вирида хкизва материальный отделдиз, гьана кьабулзавайди. Ахпа гузвай отчётар лагьана хьайитӀа, ам на имущество, декларация на имущество гузва, земельный налог гьани отчёт гузва, транспортный налог. ЦСУ-диз гузва отчёт об инвестициях и о наличии движения основных фондов. И отделдал алайди я и инвентаризацияни чи вири организацийра тухун. Ахпа, ну, платёжный отделдикай рахана хьайитӀа, виридалай фад гатӀун ийизвайди кӀвалах, Нариман Шамсудинович, виридалай геждалди амукьна ийизвайди, вучиз сметаяр гатӀундайла, уведомленияр хтанмазди гатӀунзавайди сметайрилай, гьар са расход ийизвай документ вири сканировать авуна, исятда ракъурзавай пулар, документ авачиз садни кьабулзамай туш, вирида документ хьана, и ягъай зарплатадин реестр ахквазвайди гьа платёжный отделдиз, гьана килигна гьа реестрдин бинедаллаз гьазурна хьиз порученияр, гьа гьакӀа, вот, чи коммунальный услугаяр, муькуь расчёты с поставщиками, подрядчиками, вири абур чи гьанлай физва. Ахпа и абур лагьана хьана хьайитӀа, фейи йисан сентябрдилай гьанизни кӀвалахдин ам гзаф хьана, вучиз лагьайтӀа икьван гагьдалди са организациядай ирид поручение язавай тиртӀа, сентябрдилай чна 21 поручение язава, вучиз лагьайтӀа классное руководствони хьана, дотациярни хьана и госстандартни. Ну, гьахьтин абурни ава, ну, виридахъ гьарда вичин кӀвалахин ам гилигнава, вуж ятӀа чизва, отчётар лагьана хьайитӀа, гьар вацра чна финансовый управлениедиз гузва отчёт об исполнении бюджета, и ахпа гузва отчёт о движении денежных средств и материальных запасов. Ну, отчётар гьадалай кьулухъ йисан отчётар 10 форма ава чна аниз гузвай, платёжный отделда. Ам ава, вахтунда фейи йисузни чи гена задолженностар, я ихьтин остатокар амукьнач, федеральный средстваярни чна вири ишлемишна, икӀ ам къведайвал хьанач, гаф къведайвал. Ну, кӀвалахин патахъай лагьайтӀа, абурни хьана, гьикӀ лугьудай тир, гъалатӀарни хьана, недовольствоярни жезвайни гьа месэла яз, сифте половина и 2020 годдин вахтунда месэла яз больничныяр агакьариз жезвачир, чна письмояр кхьизватӀани, чи вахтунда агакьзавачир. И цӀийи проект хьайидалай кьулухъди гьабурни вахтунда агакьзава. Исятда месэла яз инал ихьтин са аман хьанвай, вопрос хкаж хьанвай, вот йикъара хьайи ам я, и кьве письмо хтанвай чаз, сифте, и категорияр куьтягь хьанвай муаллимрин, с 1 апреля по 31 август куьтягь хьайибуруз жеда лагьана мад ма. Ахпа мад дополнительно письмо хтана, бес лагьана гьа вахтни акатайла, и до 31 декабря 21-го года тур лагьана. Чи работникрин ихьтин ам хьанва, сифте письмодалди, с 1 сентября по 31 декабрь куьтягь хьайибур ва гьа муькуьбур хкудун хьанва. И январь вацра гьам хкуднава, чна гьам и письмо ам хьана Министерство образованиядизни зенг авуна, гьам чирна, и адаз, и февралдин мажибар гудайла, чна гьа ам хьанвай пуларни вири ахкана. Вуч дерди-балаяр ава, вуч четинвилер ава квез? Четинвилерикай рахана хьайитӀа, Нариман Шамсудинович, чи оргтехника лап, тӀа 13 лагьай йисуз къачур абур я. Сервер чна гьа вадед къачунвайди я, ма квез чизва сервер вуч ам ятӀа, иски хьанвайди. Къиметар лап чӀехи хьана оргтехникадин, гьа гьакӀ мебельни чна гьа вадеда ма куь рикӀел алама, гьикӀ ам хьайиди ятӀа, ина-ана кӀватӀна хьиз стол хьана, стул хьана, гьахьтин ама. Ахпа инал мад вопрос хкаж хьайиди я чи адан патахъай. Документар вири электронный я лугьузва, вири чарарни хьанвайди. Чарарай ацӀанва чаз шкафарни, шкафрин кьилелни эцигна, Гьи ийидатӀа чаз ам хьанвач. Чаз гьа чкадин патахъайни, гьа архивдин ихьтин ам ава, четин ам ава. Ахпа исятда вири абур обновленияр ийизвайди, гьар адаз са дегишвал хьанваз программа. Гьа программайриз къиметар, лицензияр къачуна кӀанзава, чна гьа вадеда, вот, школайрай кӀватӀай программаяр тир кьван, са ни ятӀани бухгалтерия 1С ава лугьуз, гьабуруз лицензияр садазни амазвайди туш. Къиметар чӀехи абур хьанва. Гьабуруз исятда, абур программаяр обновление ийидайла, лицензия галачир программа обновление жезвач. Гьахьтин четинвилер ава. Ахпа ам гила гъвечӀи ама ихьтин суал ма, ихьтин решать жедай вопрос я, ам гила чна куь вилик ам ийидач, ам ятӀа, чи коммунальный службайрин гьахьтин абур ава, чпи счётар хкидалди квез письмояр кхьизва. Ахпа са кӀус кьван четинвилер ава чи и налоговый инспекциядихъ галаз, гьаман гила квехъ галаз ам жедач, за гьанихъ галазни рахайди я, цӀийи руководительдихъ галазни фена, ам ийида дуьз герек вахтунда дуьз ама гьасач. Шумуд сеферда физ, хквез, икӀ гьахьтин вопрос ава чи четинвилер авайди. А так, зегьмет чӀугвазвайди вирида, четин затӀани, кьилиз акъуддайди. Куь электронный взаимодействие авач налоговый? Ава, гьам через, адалай физва, гьанай хкведалди, формировать жедалди бегьем вахт жезва. Регламентдал гьикьван вахт хьана кӀанзава чарчиз жаваб гуз? 10 йис. Вучиз? Абуруз чна тахьунвай отчётрин, абур ответ хквез, гьам формировать авуни, ацукьнавани, уже данный момент чаз 10 йикъалай агакьзава, фад агакьзавач, гьам фад агакь тавуни чаз ахпа проблема жезва, я отчёт гайи вахтунда, уже ам ацукьна, ацукьна через геж жезва. Мад вуч четинвилер ава? Ана Тельмана зверхали. Мад вуч четинвилер ава? Работникриз. И месэлаяр квевай четиндиз гьелиз жезва. И месэлаяр квевай четин жезва. Тухузвай пуд отделдиз. Инвентаризация четинзавани, начисленияр четинзавани. Вуч четинвал ава? Вуч проблемаяр ава? Вирибурухъ галаз, школайрин директоррихъ галаз меслятдал жезвани куь кӀвалах тухуз? Четин за, гьабур гъавурда кьуна, Нариман Шамсудинович. Гъавурда кьуна, ма, и фейи йисан эхирдани чна Саид Мусиновичазни лугьуз, гьана ахпа адаз, Гьусейн Рабидиновичахъ галазни, гьада вичин, адал эцигиз, вахтунда хкиз хьана, сифтедай четин за, са кӀус кьван геж хкизвай табелар, гьадаз килигна задержка жезвай чи начисление зарплаты. Ну, исятда и последний абура гьахьтин абур амач, лагьай вахтунда хкизва. Авайди лагьана кӀанда, четин за тир гьа вопрос патахъай. Инвентаризация вуж машгъул я? Куьн, Алидхуьруьн школадин баянар це кӀанзава инвентаризация. Школа здание балансдал эцигнава, муькуь чарарни вири хкана, поставщикри балансдал кьабулна, гьа вопрос куьтягьзава. Инвентаризация куьне гъавурда тур, ма куьне икӀ тухузватӀа, если администрация, или как со школы? Инвентаризация чна балансдал. Школадин тӀвар кьан чна, месела, маса школа, Кьасумхуьруьн сад лагьай школа. ГьикӀ ахтармишзава, чкадал алани алачни, чирзавани куьне? Ва приказ гъизва сифте инвентаризацияди, там состав членов комиссии утверждённого школади. Ахпа состав членов комиссии галаз определённый шумуд югъ эцигнаватӀа, са югъ, кьве югъ, гьа йикъара алай шейэр вири фена, номерар алани, чкадал алани, вири ахтармишна, проверка ийизва. Расхождение аваз хьайитӀа, расхождение кхьизва, чкадал аваз хьайитӀа, находится в наличии. Расхождение хьайи дишегьли жезвани? Ну, в основном ваъ. Сад-кьвед ктаб, сад-кьвед ктаб хьайила, гьахьтин актар кхьена, вучиз ятӀа, гьиз фенатӀа чирна, ахтармишна, гьа вопрос решать хъийизва. Компьютерар, я тахьайтӀа маса шейэр ишлемишзавай школада кӀвалер хьун мумкин яни? Приказ акъудна чун фейила, гьа вахтунда вири чкадал хкана алайди наличие. А квевай гьакӀ фена ахтармишиз жезвани? Сад лагьана низам жез. Вучиз лагьайтӀа за садра ахьтин дуьшуьш хьайиди районда, генератор кӀвале аваз. Куь хивени жезва кьван жавабдарвал? Жезва. Ахьтин кӀвалахар тежедайвал я. Вучиз лагьайтӀа за ахтармишда. Вучиз лагьайтӀа сифте гьакӀ шейэр вири кӀвачиз яна завхоздиз. материально ответственное лицо гьам я. Ада вичин ктабда гьар са шей ни кӀвачиз янаватӀа, нел передаватьнатӀа, списочно къулни чӀугуна гугузвайди я. Гъавурда кьуни, месела, гьукуматди шей кӀвализ стахса дуьшуьшарни хьанва кьван, кӀвалера авай. Са шумудра проверкаяр авуна абур хьайиди кьван. Ну, вилик пад кьуна кӀандачни, фена хабарни авачиз са школадиз, са садикдиз килигна. ГьакӀ кӀвалахар тухузвани? Сад лагьана хабарни физва. Хабарсуз фидай ихтияр авани квез? Са мисин чӀаван? Инвентаризация ийизвайди комиссионно. Ва инвентаризация, ва инвентаризация авурдалай гуьгъуьниз са шейэр чкадал алани авачни ихтияр авани абуруз ахтармишна? Ахтармишна, руководитель учреждения, ам я абуруз ахьтин официально Счётная палатадин кас галаз гьакӀ ятӀа къачуна специально проверка авуртӀа жеда отдельно. По питанию 100-процентная посещаемость авай абур чна проверка авурди я. Абур авачира. 100-процентная посещаемость аялар къалурзава гьахьтин, абур проверка авурди я. Внезапная проверка. Больничныйрин начисленияр патахъай баянар це кӀан куьне, вуж ман? Больничный исятда пилотный проект, чна исятда полностью вири, ихьтинбур жез, четинвилер жезва, вири загруженный хьайи вахтунда чаз жаваб хквен тийиз, фонд социального страхованиядиз, фонд социального страхованиядиз зенг гун вахтунда, амма телефонарни, стационарный телефон авач, ана зенг гун вахтунда минусриз физва мани. Дуьз жавабни гузвач, гудокрай физ, яргъал жаваб гьатиз жезма. Гьатмазди ини чна ошибка авайди, чӀурзавайди исправить хъувуна рахур хъийизва. Исятда данный момент уже чун гъавурда гьатна хъсандаказ, чпин жаваб гузва, чна письморизни гьикӀ вуч ам да чир хьана, исятда гила налаженный хьана дуьз физва. Больничныйрин патахъай ва маса начисленийрин патахъай арзаяр авани муаллимрин? Сифте авай тир, исятда амач. Амма вахт-вахтунда гузвани, гьикьван вахт жезва больничныйяр гун экъечӀайла? Са, исятда чна больница чал агакьна, чна реестр формировать авуна рахкурай вахтунда в течение трёх дней обработка ийизва, и са неделядин къене пул агакьарзава. Вуж жедал машгъул кас? Вири гьарма школа вичин гвайбур. Куьне абур дегишарнани абурун везифаяр, дегишарзавайди я. Исятдани мад дегишарнавайди я. Больничныйрихъ галаз алакъалу яз бюджетдиз зарар хьанани, хийир хьанани, тӀугъвалди гьалара. Ахьтин справка гуз жедани квевай? Больничный. Вуч экономияр хьанва бюджетдин пулар? Экономия жезвай туш, са справка атанва. Ну, куьне зун гъавурда тур ман. Ам больничныйдин вопрос икӀ авани, больничныйдин кас авачирла, гьадан чкадал без замещающий жезвани, гьадаз пул гузва кьван, наоборот, зарар жезвайди, вучиз лагьайтӀа, сад лагьайди, и пуд югъ за счёт работодателя гузвани, гьа тӀада тарсарни гьа йикъар тухузва кьван. Замещениерик куьне къайда тунвани? Замещениедин маса кӀам жезвай туш кьван, хкай адалди гузвай. Коммунальныйрин патахъай вуч лугьуда куьне? Коммунальныйрин, Несредин Ханахмедовича лагьайвал, чпи гьар счёт хкайла я чна гузвайди, каждое начало месяца к 15-му числу хкизвайди счёт-фактураяр, чаз предоставить авур вахтунда, ахпа хкиз. Ну, гьахьтин проблемаяр жезвач, счёт-фактураяр агакь тавур. После, ну, до 15-го стабильно агакьзавай туш, после 15-го хьайи вахтунда до конца месяца чна гьабур всё равно ам ийизвайди, гузва. Авансом гузвани тахьайтӀа куьне? Исятда гатӀунда чун с декабря месяца авансом гуз, тахьайтӀа гузвай тушир чна. Как по мере поступления денежных средств гузвай тир. Тафават жезвани авансом гайила? Ну, чаз исятда анализ авур вахтунда авай артух, ахпа всё равно чаз жезва. Артух жезвани, тӀимил жезвани? Артух. Артух, авансом гайила. Фейи йисуз чи адаз са газдин абуриз чна 800 агъзурдихъ агакьна артухан пул ганва. Декабрь вацра. Декабрь вацра. Ам чна акт сверка авуна хьиз. Лимитар гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа, ахьтин баянар гуз жедани квевай? Коммунальный, да? Газ, экв. А лимитар чаз ана Махачкъаладай хквезвайди. Ва за лимитар туш, куь бюджетда кван месела школадик 10 манат. 10 манатдилай артух экверин пул гун мумкин яни школадик? Ва. Вучиз? Гьам, ва, не, ва, счёт-фактурада чаз определённо чаз чизва хьи гьикьван физватӀа гьи школади. Ну, чун са кӀус гзаф ам ийизва, лимит къачузвайди я, килигна кьуьд гьихьтин кӀеви жедани, чимин жедани килигна. Зарплатаяр куьне ганвани 2 лагьай вацра? Февральдин. Вирибуруз ганвани? Муаллимризни? Дополнительное образование? Ганва. Ганва. И адан вопрос авани чи Алекенский школа. Алекенский ганвач кьалмиш. ЭЦП хьанвач, директор. Подписдин вопрос амаз, гьам ама. Классный руководстводин вири дуьз къайдада авани? Субсидии на компенсацию питания детей, обучающихся на дому. Гьахьтинбур. Гьикьван субсидийрин кьадар? 48 кас ава, гьахьтин аялар на дому амзади, гьар са ана посещениедиз абуруз гузва, гьисабна чпин табель хкиз посещение, 136 манат. Дни посещения кьуцума. Ам гьикӀ агакьарзава? Гьада диде-бубадин абур гъана дело ава, гьада карточкадиз. А месэлаяр дуьз яни, михьивал авани? Маса са амани жезвач кьван. Гила хабар кьазва. Мад квез рахаз кӀанзавай юлдашар авани, куь кӀвал машгъул я? Расчётный отделдин кӀвалахзава, школаяр гваз, вот, ида Кьудвад школани тухузва. Ахпа Махачкъаладиз гузвай отчётар, в основном, зарплата, ЗП образование, согласовать Министерство образованиядихъ галаз и статистикадиз гахкузвай, ну, чна отчётар. Ахпа гьа вири статистический отчётрани, данныйрани, ам ийиз, согласовать ийиз чна Минобразование, Минстатистика. Гахкузва гьа абурни. И, в общем, маса кӀвалахар. Сензич, квез авани суалар? Суалар варни, Эхиримжи проверка куьн мус авурди? Чи фейи йисуз атана, УБЭП-ди абур документар гана, ам хьана хьиз акт хьана хъфена. Адалай вилик галаз Счётный палата атана, проверка авурди я 17, 18 лагьай йис. Гьихьтин татугайвилер, гъалатӀар, нукьсанар? Ну, татугайвилер, гьанал са къул хьаначир, вуч ятӀа гьахьтин абур авай, исятда абурни амач, вири гьазурна, чаз ихьтин кхьенва, ана авай вопрос тир зарплата икӀ хьана, и постановлениедин бинедалди алаз хьана кӀанзавай туш, муькуь постановление хьана кӀанзава лугьуз гьахьтинбур хьана. Ахпа чи положение об оплате труда, куьне ам хьана хьиз, тайинарна хьиз чав гва, чав документ гвазва, гьи ам постановлениедал ятӀа, гьа ада чна туькӀуьрна хьиз кӀвалахзава. Школайрин, садикрин тарификацияр абуру вуна? Гьам школайрин, гьар школаяр гвайди гва, садикдин тарификацияр жемелди. Ана вуч четинвилер ава? Ахьтин четинвилер авай туш. Вахтунда агакьзава куьне абур ам ийиз? И вацра дуьз лагьайтӀа, геж хьана, къе заявкаяр гана чна. Вучиз лагьайтӀа бюджетдик кутуна артух пул ава. Ша йисуз килигайла 4 миллион артух хьана. Гьа 4 миллиондиз килигайла чна перерасчёт, анализ авуна финотделдихъ галаз. Гьа 4 миллион чна добавить стимулирующий фондунал артух хьана чаз фонд, с 19, 19 процентдилай чна хкажна 30 процентдалди. Согласоватьна управление образованиядихъ галазни. Гьам кутуна, чтоб чи бюджетдик гьар вацра остаток тежедайвал, чтоб мы довели до каждого работника, педработника. Ам куьне гьикӀ паза, гьа 4 миллион, месела, алава квез амукьзава? По всем детским садам гьа фонд, общий размер анализ авурла, авай процентни учитывать авуна, соотношение процентниз килигайвал, пан индивидуально учитывать педагогические ставки гьар са дошкольно образовательное учреждениедиз килигайвал. Гила чаз общий стимулирующий фонд составит 30 процент. 11 процент артух хьана. Ну, чи тербиячийризни мажибарни артух хьана лагьай гаф тушни? Куьне и 13 лагьай зарплата, за шартӀунал лугьузвайди, 13 лагьай зарплата туш, стимулирование школайрал, садикрал агакьнавани декабрдиз? Декабрдиз чаз вири хтана. Вирибур къачудани? Да, вири 13 учреждениедал агакьна, почти. 13 вучиз? 13 учреждение. Школа. А, школа, школа, детсадар, детсадрал агакьна 4 миллионни почти 800 агъзур. 4 миллион 780. Отдельно федеральный фондунай хтана чаз дополнительно, гьам гьар педагогдал. Декабрдиз туш? Декабрдиз. И жедал куьне гана? Да. Полностью гана чна абур. Саид Мусинович, куьне вуч лугьуда и кӀвалахдиз, куьне ихьтин къимет гуда? Машин гила инал Шерин Ханович исторический чпин справкани гана. Гила централизованный бухгалтерия вири районра авачиз, в Сулейман-Стальском районе одним из первых ханвайди. Суть гила была в том, чтобы сэкономить средства. Ам чна гила так предварительно гьисабатани почти, гила если смета, около 7-8 миллионов гила субсидий часть гузвай райондани хьана хьайитӀа, если чна инал лугьузвай более 70 организаций, гьар учреждениеда отдельный бухгалтер хьанатӀа, даже минимальный расчётрай гьисабна хьайитӀа, где-то почти в два раза денег больше необходимо было бы на содержание бухгалтерии. Ахпа гила практика создания централизованной бухгалтерии раньше они и по Махачкале, и другим городам авай тир. Ну, отдельный бухгалтер хьайила, конечно, чаз а проблемани ава, помимо экономии финансовых средств. Настолько учреждений квалифицированных, к сожалению, бухгалтерских работников найти тоже это проблема. Чаз гила кӀвалахзавай коллектив я, но тем не менее даже вот 20-25 бухгалтеров хороших, профессиональных найти тоже это целое, значит, ихьтин простой вопрос туш. Ну, отделдин вопросрикай лагьайтӀа, куьне инал авур замечанияр практически вири ава, проблемный вопросар, ихьтин, требующих дальнейшей, значит, улучшения, ам авуна. Ну, один из вопросов подниматься, это больничный вопрос тир. Ам исятда гила гьукуматди вводитьна определённый дегишвилер системы начисления, ну, в портале госуслуг, если личный кабинет инсандиз аваз хьайитӀа, исятда автоматически акъатзава дата открытия больничного, дата закрытия больничного хквезва инсандиз и дата начисления, значит, вот этих средств. То есть фонд социального страхованиеди мус карточкадиз пул ракъурнатӀани аквазва. Валя инани ихьтин определённый, ихьтин несостыковкаяр в отношениях между бухгалтерами учреждений, врачами, которые открывают, значит, больничные, гьанра ихьтин шероховатостяр ама, идеальный, исятда кӀвалахзавай система, это тоже неправильно будет, но определённый дегишвилер, ускорение этих процессов, ихьтин субъективные подходы к решению этих вопросов авайдалай тӀимил хьанва, но некоторые вопросы остаются. Ам са вопрос чна обсуждать ийизвайди, проблемный ама чаз, ну, отмечать инвентаризация. Инвентаризация, к сожалению, жезва ихьтин небольшой, немножко формальный подход. По факту фена чкадал, ам гила авуна хьайитӀа, особенно чӀехи учреждениеда, ну, чна лагьайвал, са крупный школада, достаточно объёмный кӀвалах я, который в течение одного, двух, трёх дней комиссияди кӀватӀ хьана авуна кӀанзавайди. К сожалению, вопросдани ихьтин полноценный кӀвалах физвач, чна и вопросда, начиная с администрации района, определённый дегишвилер алахъна тваз, в том числе и по образовательным учреждениям, по тем учреждениям, которые МЦБ ведёт бухгалтерский учёт. Но инани чна, есть у нас определённые замечания, надо поработать в этом плане. Ахпа за са ихьтин вопросдални акъвазиз кӀанзава. Ну, бухгалтерский учёт — это одно из направлений, которое фактически, ну, Гусейн Хамидович вичини отмечатна, значит, нормативно-правовая база меняется очень быстро. Изменения происходят постоянно. Ну, значит, и определённо чаз ава финансовые проблемы тоже, да, с прохождением дополнительного обучения. Но исятда авайди, в том числе и бесплатные какие-то, значит, в виде видеоконференц-связи, в виде, значит, на различных интернет-порталах проходят в электронном виде, значит, повышение квалификации. И вопросдизни внимание гана кӀанда, чтобы работники повышали квалификацию. Ну, заз авай, зи фикирда авай вахтунда, я не помню, чтобы, допустим, работники муниципальной централизованной бухгалтерии в какой-то форме вот курсы повышения квалификации или участие в определённых семинарах проходили, гьадаз внимание гана кӀанда, Гусейн Хамидович, потому что, ну, лагьайвал, квезни аквазва, работникриз чпизни аквазва, и нормативная база, и требования к документации бухгалтерской всё время дегиш жезвайди. То, что касается превышения лимитовни, ну, Нашудинча отмечать вопрос, чун сталкиваться хьайиди, особенно где-то года два назад по Ортастальской школе было превышение лимитов. Ну, чна инал лагьайвал, лимитар гила устанавливать ийизвайди, но превышение лимитов и централизованная бухгалтерия, и финансовое управление должны видеть. Если, значит, ежемесячное потребление было, определённая сумма, вдруг резко идёт увеличение, эту информацию доводить нужно. Инал чна гила централизованная бухгалтерия, цель создания, одной из целей было, значит, чтобы не просто учреждение, которое ведёт бухгалтерский учёт по договору, а орган, который фактически должен и надзирать, и контролировать все эти процессы. Поэтому, если есть превышение лимитов или другие какие-то нарушения, вы в первую очередь это и должны видеть, и видите, и должны доводить. Но проблемный вопрос, лагьана хьи, значит, инал ибур гила, значит, Хамич отметил. Ну, инал Эльмурада лагьай вопрос, если стационарного телефона нету, значит, звонить со своих номеров на городские и другие проблемы нет. Есть возможность корпоративную карту Мегафона, МТС, это недорого стоит, 400-500 рублей в месяц, позволяет там до 1000 минут в месяц звонить, то есть этот вопрос решаемый. Ну и оргтехникадин вопрос, компьютерная техника, ани лап фад устареватьзавайди ибур гила авайди я, фактически вся эта техника, которой они пользуются, числится, находится на балансе образовательных учреждений. На абурни иски хьана, на обновление тоже гила, ну, чна отмечать авал тоже, значительные финансовые средства нужны, но тем не менее, с учётом того, что гила важные участки, из-за, соответственно, компьютерная техника, сервер, программное обеспечение, гила 1С, исятда хьана кӀанзава гьар компьютердал, это тоже лицензионное программное обеспечение. Абур раньше нелицензионное программное обеспечение, хоть и запрещено законодательством, вынуждены были многие учреждения пользоваться. Исятда фактически блокируется через сайт, выход, доступ в интернет хьайила, нелицензионное программное обеспечение блокируется. Но стоимость тоже значительная, в том числе и 1С, и Windows, и других программных продуктов. Поэтому нам в какой-то форме это тоже обновление и компьютерной техники, эти вопросы тоже. Мы предыдущие годы, значит, за счёт небольших финансовых затрат решали эти вопросы. Ну, и особенно компьютерная техника, исятда фактически более 3 лет уже подлежит, ну, морально устаревает любая компьютерная техника. В данном случае 7-8 йисуз ава. А тахьайтӀа в целом, Нариман Шамсудинович, гила чна вместе с финансовым управлением, значит, МЦБ ежедневно кӀвалах тухузвайди, инал, касаясь проверок, которые проводятся в учреждении, чна Аниседин Ханахмедовичахъ галазни Счётной палаты вместе с финансовым управлением и до работников доводитайди, что по любому акту после проверки Счётной палаты исятда формироватьзавайди Счётной палатади отчёт, в котором, значит, указывается выявленное нарушение, меры, принятые и, значит, по устранению нарушения, и меры, принятые, значит, к тем, кто допустил нарушение. В дальнейшем мы такую работу тоже будем, значит, проводить, чтобы ответственность и работников бухгалтерии, и руководителей непосредственно учреждений проверяемых поднять, что ни одно выявленное нарушение, если там есть признаки, значит, халатного отношения или, значит, низкой квалификации, не будет оставаться без соответствующего, значит, в плане административного наказания, выговора, да, реагирования в виде выговора, замечания. Для начала замечание, можно, если незначительное, устное замечание на первый раз, а дальше уже замечание, выговор. И если повторяется такая ситуация у одного и того же специалиста, вплоть до решения об освобождении от занимаемой должности. ТахьайтӀа в целом объём работы чӀехиди, Нариман Шамсудинович, кӀвалах, что касается и трёхэтажкада авай специалисты, что касается и инавай обслуживающих администрацию района и, значит, ещё шесть-семь учреждений. КӀвалах тухузва, замечания, как говорится, ошибки тоже есть, но совместными усилиями надо, значит, работать и над собой, и над устранением этих ошибок. Чи Счётная палатади мус проверка авурди? Чеб абур 17-й, 18-й год. Чибуру, районди. Вот это районные. Районная, за 17-18 год, проверка была в 19-м году. Счётная палатади чна лагьайди кьван, эгер гьабуру проверка авуна, гьабуру ахтармишна, гьабурулай гуьгъуьниз са маса структуради къанун-къайда хуьзвай, УБЭП хьуй, муькуь Счётная палата хьуй республикадин проверка авуна жагъайтӀа, Счётная палатадини вичин хиве авай жавабдарвал, абуру хиве жезвайди я, амма кӀвалах чизва кьван абуруз, тушни, Саид Мусаевич? Мы сегодня как раз, Нариман Шамилевич, обсуждали, абуру выявляться нарушения ава. Есть нарушения тоже, но хьиз чна, если то, что касается с неправильным оформлением документов или там какими-то другими нарушениями, в обязательном порядке устраняется и виновный, значит, привлекается к административной ответственности. Понял. Дисциплинарной. Мад авани лашар квез? Да. Месэлаяр. Авачни? Протокол кхьена кӀанда отчётдин, гьахъ-гьисабдин, и чи централизованный бухгалтериядин. Ни кхьизва? Инал эцигай къалурнавай месэлаяр вири хьана кӀанда протоколда. Сад лагьайди, гьелбетда, инал Саид Мусаевича кӀвалах къейднава. Гьам дуьз месэла хьанвайди я, централизованный бухгалтерия авун, им зи фикирдални дуьз я. Сад лагьайди, неинки экономия жезва 7-10 миллион манат пул гьар йисуз. Адалай гъейри, гуьзчивилик жезва са структура яз. Гьакӏни и жигьетдайни хийир ава. Им чӀехи плюс тирди, им хъсан агалкьун тирди вирида чизва, вучиз лагьайтӀа са эвелда атай проверкайри дуьз хьанач, муькуь матӀам лугьуз, гьикьван гьелекнаватӀани куь гьа месэлайни куь рикӀел ама. Ахпа чпи хиве кьуна, михьиз Дагъустан, куь чешне яз, чи централизованный бухгалтерия райондин чешне яз, вири Дагъустан и месэладал элячӀна, централизациядал, саки вири. ГьакӀ тушни? Гьелбетда, идакай райондиз хийир гзаф я, зарар тӀимил. Проверкайрин патахъай инал за вучиз хабар кьурди? Заз кӀанзава и чи структурайри проверка ийидайла, Саид Мусаевич, проверка вуч кӀватӀан хьуй лагьана, исятда чун вердиш хьанва, гьи службадай къвез хьайитӀани, са шей жагъурун патал, са жаза гун патал, са ам авун патал, акӀ дуьз туш. Проверка авун кӀанда инсанар я, эгер чуьнуьхнавай ахьтин кӀвалахар аваз хьайитӀа, им маса месэла я. Эгер къул икӀ хьана, муькуь месэла икӀ хьана, профилактикадин месэлаяр важиблу я, зи фикирдалди. Инсанар авай чка я, чӀехи пулдин такьатар учётда авайди я, ам гьикӀ физва, гьикӀ физвач, инсан ягъалмиш хьун мумкин я. Ягъалмиш хьаназ хьайитӀа къагъа авач, эгер чӀуру кӀвалахар ийиз хьайитӀа, гьелбетда, идан иесивал авуна кӀанда. Гьаниз килигна проверкаярни жезвайди я, хьун авурди я, чукьван, за чидай гьалда, проверка авур муниципальный тешкилат республикада авай туш, тӀимил ава. Гьа проверкайрихъни куь регим хьанва, вердиш хьанва. ГьикӀ ятӀани куь вилик квай мажбурнамаяр за тамамдиз, ериваз, хъсандиз кьилиз акъудун тӀалабда. Вучиз лагьайтӀа чи рикӀел алама, гьа замещенийрин патахъай, гьа больничныйрин патахъай, гьикьван инжиклу ийизвай тир зи патав къвез муаллимар. Исятда системадин вичин дегишарна, куьнени анавай инсанар чи дегишарнава, абуру масабуру хиве тунва. Ихьтин кӀвалахар хьана кӀандач, эгер куьне инжиклу ийиз хьайитӀа инсанар, эгер куь ана аваз хьайитӀа, им райондин кӀвалахдиз гузвай пис къиметни язва. Мад ихьтин къейд ийиз жедай кӀвалах язва хьи, кӀваче тапшуругъар чарар авач, и жигьетдайни куь адан, централизованный бухгалтериядин лайихлувал къалуриз жеда. Зи тӀалабун ихьтинди: гьар са инал чна къарагъарай месэла патахъай авай четинвилерикай, авай татугайвилерикай докладнойяр кхьена кӀанда. Вучиз лагьайтӀа куь руководителрихъ галаз алакъалу я, образовательный организациядин, культурадин организацийрин ва маса инал са шумуд объект куь гъилелай физва. Куьне вацра садра заз, Мисреддин Ханахмедович, лугьун лазим гьихьтин гьалар арадал атанва, гьикӀ физва учётдин кӀвалахар, гьихьтин четинвилер ава, инвентаризациядилай гатун вири, ахьтин кӀвалах авач. Ахпа куь за тӀимил эверунизни, гьелбетда, вичин шартӀунал лагьайтӀа лайихлувилер ава, аквадай гьалара гъалатӀар, нукьсанар, татугайвилер тӀимил лагьай гаф, эгер аваз хьайитӀа, чун фад-фад аквада. Инал Саид Мусаевич къарагъарнавай месэла, исятда жезвай законодательствода жезвай дегишвилер, дуьньяда жезвай бухгалтериядин, финансовый контрольдин, бухгалтерский адан месэлайрин дегишвилер, цӀийи программайра акъатунин месэлаяр, ибур квез чир хьана кӀанда. Гьаниз килигна, санлай къачурла коллектив куь жегьилди, акьалтзавай несилни, куьн кӀвалахзавайбур, гьабурузни чирвилер гана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа бухгалтерия чаз ван къвезва, хъсан бухгалтер жагъизвач, чи патав къвезва карчияр, карханаяр, предприятияр, авани ахьтин бухгалтер хъсан чизвай, чирвал авай. Лап четин пешени я, лап жавабдар пешени я. лап ихьтин чӀехи гьуьрмет авай пеше я. Гьазур я чӀехи пуларни гуз мажибар, бухгалтерриз, вучиз лагьайтӀа четин я кьиле тухун бухгалтерия ва жавабдарвални чӀехи я. Гьа са вахтунда акьалтзавай куь несил, куь коллективда авай жегьилар, гьабуруз чирвилер гана кӀанда, ава ахьтин онлайн-вебинарар, исятда ахьтин мумкинвилер артух хьанва, гьабур ишлемишна кӀанда, йиса садра хьайитӀани, курсы повышения квалификации работникар фена кӀанда. Вучиз лагьайтӀа гьа са къайдада кӀвалахун, къайдаяр дегиш жезва, гьукуматдин тӀарам жезва, гьукуматдин тӀарам хьун патал жуьреба-жуьре нормативно-правовой ва регламентирующий актар акъудзава, мумкин я фикирдикай хкатун, мумкин я вири квел агакь тавун, и кӀвалахриз куьне фикир це. Дуьз я, са дуьз бухгалтер жигъизвай туш, чи патав къвезва, чаз це лугьузва, вучиз лагьайтӀа приёмдиз инсанар къвезва кьван кӀвалах кӀанзавайбур. Ахьтинбур чна къалурзава, са бязибуруз кӀвалахарни хьанва, ну, ахпа ахтармишайла, хъсан бухгалтерар тӀимил ава. ТӀимил ава. Идазни куьне фикир це, чаз районда хьана кӀанда, урус лагьайвал, преемственность поколений. Са бязи идараяр ава чаз, чӀехиди экъечӀайтӀа, адан жавабдарвал хиве твадай специалист жезвач. ИкӀ хьана кӀандач, гележегдикайни фикирна кӀанда. Муькуь месэлаяр инал къарагъарнава, алакъаяр, исятда электронное взаимодействие авайди службайрихъ галаз, вичин регламентар авайди, за икӀ рази туш куьне лугьуз, ихтилатрихъ галаз, 10 къаралди налоговыйри информация гуз хьайитӀа, пенсионный фонд, фонд социального страхования, вичин къайдаяр авайди. Эгер ахьтин четинвилер аватӀа, ибур чна эцигна кӀанда правительстводин вилик и месэлаяр. Са къан къене, кьве къан къене гудайвал. Чаз аквазва гзаф хилера архитектурадай, муькуьна регламентдал, кьабулнавай регламентдал жаваб гузвай йикъарин кьадар 10 югъ ийизвач, вад югъ, пуд югъ, кьве югъ вичин адаз килигна, маналувилиз килигна гузвай запросди. Ихьтин месэлаяр куьне лагьана кӀанда, чна правительстводин вилик эцигна кӀанда. Гьар ВКС-дал, гьар са совещаниедал Меликова хабар кьазвайди, вуч дерди-бала ава, вуч фикирар ава, вуч меслятар ава. Им ихьтин дуьз меслят я, арадавай алакъаяр хъсанарун, гьабуру ери артухарун. Вичин къайдаяр авайди, эгер квевай алакъзавачтӀа, куьне главадин къуват желбна кӀанда. И ад патахъай больничныйрин ва абурун замещенийрин заз ахьтин куьрелди справка це кван, за лагьайди, алатай сеферда зал агакьнавач, Несреддин Ханахмедович. Инвентаризация патахъайни вуч гьалар аватӀа, гьикӀ кӀвалах тухузватӀа, гьина инвентаризация авунватӀа, сад-кьве чарчел проблемаярни кваз, гьа справкани за тӀалабда гьазурун. Гьана Алидхуьруьн школадин дерди-балани къейдна кӀанда ва куь фикирар, куь меслятарни къалурна кӀанда. За са кӀан справка туш кӀанзавайди, за аналитический справка я, хъсанарун патал, дуьзарун патал ина вуч хьана кӀанзаватӀа. За чидай гьалда, куьне мукьварал райондиз хканвай воркаут площадкаярни абурун инвентаризация ийизвай туш. Чуьлда налогрихъ галаз алакъалу месэлаяр ава, маса месэлаяр ава, компьютерный техникадиз куьне фикир це. За инал хабар кьур тир, хабар кьуниз вичин себеб ава, чна гьахьтин дишегьлияр хьайиди районда. Генератор хьуй, компьютер хьуй, фотоаппарат хьуй, муькуьн хьуй, тӀам хьуй, школайра кӀвалериз твахна, ахпа директор алатна, гьада кӀвалера ахкузвай вахтарни хьайиди я. ГьакӀ тахьун патал за квекай хабар кьурди, и кӀвалахдизни куьне фикир це, куь проверка ийидайла счётный палатадихъ галаз, гьабурни куь вилик квай месэлаяр яз гьисабна кӀанда. Инвентаризация патахъай ам я. Ахпа кьетӀен контрольдик хьана кӀанда куь чими тӀуьнар, горячее питание ва классное руководство. Вири федеральный пулар, республикадин пулар, муниципальный пулар. Но иллаки горячее питаниедиз, чими тӀуьнриз ва классное руководстводиз республикадин кьилини кьетӀен фикир гузва, ина лап дуьз къайда, виринра хьана кӀанда дуьз къайда, ина лап хьана кӀанда. Гьар са кепек вичин физвайвал дуьз къайдада, михьивилелди, гьакӀ хьана кӀанда, амай чкайрани хьиз. А коммунальныйрин патахъайни, им за гьакӀ гайи суал туш, ахьтин кӀвалах хьайиди я, амма за гьисабзава бухгалтериядин упущение яз, акьван бурж арадал тун кьван саври школадал. Ихьтин кӀвалахар хьана кӀандач, абур квез гьар вацра аквазвайди я, эгер физ хьайитӀа чӀуру патахъ, куьне виликамаз акъвазарна, куь къуват бес тежез хьайитӀа, администрациядин къуват ишлемишна, ина къайда тун лазим тир, зи фикирдалди. Ахпа за и кӀвалера тарсар къачузвай аялрин компенсацийрин патахъайни куьрел справка куьне лагьай ихтилатарни тестикьарна са чарчел гьазур хьун, шумуд аял ава, гьикӀ гузва, гьина къвезва, заз и кӀвалахдизни фикир ийиз кӀанзава. Родительский компенсацияр, ина вири дуьз къайда авани, ам, Несреддин Ханахмедович, садикрин, абурун месэлаяр? Гьабур документар чпив гвайди я, хкизвайди я, Нариман Шамсудинович, гьана гьикьван аялди пул ганватӀа килигна, ахпа компенсировать ийизвайди я. Чав ахкузвайди гатӀунай. Ва эхиримжи месэла оргтехникадин, инал куь куратордини куь тереф хуьзва, программайрин, муькуьбурун патахъай, буюр, ана. Дегиш хьана кӀанда са месела, эгер ахьтин лазимвал, чарасузвал аватӀа, куьмек це. Ана мад вуч месэлаяр аватӀа, абурун вилик квай. За чида, чун куь кабинетдин са сеферда за фейила, ана ремонт авуна, авуначни. За лагьай тир, ана ремонт ая лагьана, лап ихьтин чӀуру гьалда авай тир. Авунани ремонт? Гьа ремонт ийида, амни кутуна кӀанда, ана пластикдин абур аваз, абур акъудна кӀанда, чи кӀвалахзавай абуруз дуьз лазим тир шартӀар тешкилна кӀанда. А кабинетрин патахъайни зун рази я, гьелбетда, тӀимил кьван четин язва кьуд кас са кабинетда ацукьна, гьадазни чукрикда, ну, куь меслятар къалур, куьне инал эцигзава зи вилик. Гьабур гьикӀ гьалдатӀа, куь меслятарни къалур, са компактно санал жедайвал, са этажда жедайвал, гьикӀ ийидатӀа, садра и месэла гьялна кӀанда, ам уьмуьрлух амукьдайвал. Буюр, це куь меслятар, ам я, куьмек гуда чна. Ну, гьа и ихтилатар тир заз лугьуз кӀанзавайди. Санлай къачурла, гьелбетда, кӀвалах ийизва, татугайвилер, нукьсанар авач, авур проверкайрини квез гаф къведай ахьтин чӀехи абур хьанвач. Жезва ахьтин месэлаяр, бухгалтерия авай чкада жезвайди я, за тӀалабда, исятда девирар масабур я, квез и кӀвалах чир хьухь, идаз дуьз къимет це. ЧӀуру кӀвалахар ийимир, инсан я, вил хьун мумкин я. Биябур жедайвал куьн ийимир, куь биябур хьайила райондин администрациядин биябур жезвайди я, главадин биябур жезвайди я. Гьар са чӀуру кӀвалахдин жаваб гузвайди, хиве жезвайди главади. За тӀалабун, зи чӀехи тӀалабун, ахьтин кӀвалахар тавун, жез хьайитӀа, виликамаз чал агакьарун, гьа месэлайрин вилик пад кьун, системани дегиш жезвайди аквазва, системади вичини дуьз къайдада кӀвалахун патал, эгер чна 10 йисалай вилик гекъигайтӀа, исятдани бегьем дегишвилер хьанва. Гьам алакъадин жигьетдай, гьам бухгалтериядин чпи мажбурнамаяр кьиле тухунин жигьетдай. Заз гьакӀ аквазва, пешекар туш, пешекарар куьн я. Яни ихьтин чӀуру кӀвалахар ийиз кӀан жезва, гьахьтин нефс артухариз кӀанзавай кӀвалахар гьукуматди вичи агалзава, манийвал ийизва, сергьятра тазва, са дуьз рехъ-хвел тайинарзава регламентирующий актаралди. Гьа са вахтунда инсанар я чун, ягъалмишун мумкин я. За тӀалабда и кӀвалахдиз кьетӀен фикир гун. ЧӀехи район я, гьамиша адак квайди я, фикирдик квайди я, службайри ахтармишзава, чун биябурдал амир, эвелни-эвел куьн, ахпа чун. Санлай къачурла къимет гузва кӀвалахдиз, дуьз кӀвалахзава, инал лагьай меслятар, гьакӀни чун гьар юкъуз, гила гьар юкъуз аквазвачтӀани, акурла виликзавай месэлаяр, абур Несреддин Ханахмедовича тамамдиз гьялна кӀанда. Заз аквазва са бязи приказар акъудзава школайри, инсанар кӀвалахал эцигунин, абур. Ахьтин приказар за тӀалабда кьабул тавун. Юридический рекьяй ери авачир, дуьз тушир, гъалатӀар квай ихьтин делопроизводстводин месэлайризни куьне фикир це, кьулухъ элкъуьр, дуьз къайдадин вичи тамам приказар акъудна кӀанзавайди я. Гьахьтин месэлайризни сад-садаз куьмек гана кӀанда, абур дуьз рехъ къалурна кӀанда. Гьа месэлайризни килига, ахпа куь документациядизни фикир це. Приказной ктабар куь фейила проверка ийиз, абур гьикӀ ава, гьикӀ авач, тренерри кӀвалахдиз, муькуьбурун гьабурун начисленияр, исятда чна ахтармишнава, ана стимулирующий абур дуьз ганвач. Ам ни хиве авайтӀа, чна хабар кьада, исятда эхирдалди куьтягьнавач справка. Ихьтин кӀвалахар хьана кӀандач, юлдашар. За гьакӀни хабар кьада квевай тарификациядин месэлаяр гьикӀ ава. Четин, гьелбетда, агъзурдалай гзаф муаллимар ава, гьар садан ставка, иллаки чӀехи школайра паюн, гьана дуьзвал тун. Амма са вахтунда им садра ийизвай кӀвалах туш, им гьар йисуз ийизвай кӀвалах я, ну, бине аваз. Гьа кӀвалахризни куьне фикир це, и жигьетдани за зи наразивал къалурзава квез, юлдашар. Санлай къачурла, кӀвалах ийизва, кӀвалах давамар хъия, квез куь кураторди лагьай меслятарни фикирдиз яхъ, куь тӀаранвал, михьивал хуьх. Сагърай, квез агалкьунар.